Nā, kei taku taha i tēnei wā ko Lilai Jackson Piercy, te tumuaki o Hukarere, tētahi o te hau kāinga anō hoki, tēnā koe. Tēnā koe. Nā, ko koe tētahi i whai wāhi atu ki te pōhiri i te rā nei me tō kura i pēhea? Ki ahau nei, he rawe, rawe katoa. I te mea i tae pai mai te ao Māori ki Ngāti Kahungunu. He aha, he aha ngā mahi a wō kōtiro, wāu anō hoki? O inanahi rā, i haramai, i haramai mātou ki te whakareri i ngā kai mō te manuhiri, ā, i tēnei rangi, haramai kei waenganui i te pōhiri, kātahi ka hoki atu ki te kāuta, ki te whakatika, whakareri i ngā kai hei whāngai i te, i ngā tāngata. Kātahi te mahi nui, nē hā? O, āe, āe, um, engari he whakamiha, he, he whakahirahira taua momo mahi nē. Um, i te mea, mēnā kua puta a pito, ana, kua pai, kua tau te mahi. Ka pai, Kahungunu, ringa hora. Nā, kua tuwhera anō ngā tatau o tō kura, tēnā whakamārama mai, ko wai ngā kapa ka kuhu atu, he aha hoki ā rātou mahi? Ā, hei te pō, hei te ahiahi pō nei ka tae mai tētahi o Te Waipounamu, um, Te Pou Tūmāro, haramai rā, haramai rātou mō te whakaharatau, kātahi āpōpō ka haramai um, tētahi rōpū o Hauiti, o Ngāti Hauiti, o Tolaga Bay, Uawa. Kātahi hei te Paraire, ka haramai anō, ka hoki mai anō a Poutūmāro. Ka pai, e whā rā e toe ana kia mutu rā anō te Matatini. He aha ngā mahi a tō kura, he aha ngā mahi a ō kōhine rānei i roto i wēnei o nā whakataetae? O, i, i kī mai rātou, i haramai rātou ki te pātai, ka taea, ka taea e mātou te haere hoki ki te Matatini? Ā, kei te whakaaro tonu au, kāre au i te kī atu, oh, e kāo, engari, ā, kei te whakaaro tonu. Tērā pea, e, ā, a te, oh, A te Paraire, ka tū tētahi o ō mātou kaiako um, ki te taha o tōna kapa, nō Uawa rātou, ana, tērā, tērā pea ka, ka haere atu mātou ki te, ki te tautoko i a ia. Ka pai, āpōpō ka tīmata te whakataetae, ko wai ngā kapa toa, ko wai rānei e hiahia ana te mātaki atu? Ooh, Pai taua pātai. Um, ko wai e tū ana āpōpō? ko, he maha nā rōpū, nē, maha nā mea um, pai rawa atu nā reira, um, oh gosh, he tino pātai tērā. Mehemea ki te whāki atu ki a koe, ko wai nā tino kapa ki ahau nei, tērā pea, uh, Kāre e taea ai te kuhu atu i roto i nā kēti. Ka whai pea ngā kapa o Ngāti Kahungunu nei? Oh, ki ahau nei, he rawe katoa. Um, te Rerenga Kōtuku, um, Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, uh, tētahi o, o Tauranga, um, me Tamatea Arikinui. Um, ai, tokowhā, e whā nā, nā rōpū o konei. Pēhea ki a koe a Te Whānau Apanui, taku kapa? Oh, uh, oh, he rawe, rawe hoki rātou. Ai, tino pai rātou. Tēnā koe i tēnā whakautu e whaea, tēnā koe. Kua mutu te wā ki a tāua. Tēnā koe. Nā, hei āpōpō ka tīmata te whakataetae me te manu huia. Hei te ata rā anō ka haere atu mātou o Te Karere ki te whakaahua i a rātou e whakarite ana mō te tū ki runga i te atamira. Nā, kia mōhio mai, Scotty, koinei te tū tuatahi whai muri i te matenga o tō rātou pou, a Ngā Pō Wehi, nō reira e ārikarika ana te mātaki atu. Scotty. Tēnā koe Rapaera, ka pai wēnā kōrero e hoa. Nā mihi nui ki a koe.